Es posible. Yo he hecho muchos casos así, he ayudado a cientos de personas. Depende de cada caso, las situaciones y circunstancias que tú has vivido. Normalmente, si por ejemplo has sido víctima de algún delito o a lo mejor víctima de abuso laboral o de maltrato en el hogar, se puede meter una solicitud y ese tipo de solicitudes tienen un perdón, que te van a perdonar esa entrada ilegal, delitos o cualquier otra violación de las reglas de inmigración y vas a poder arreglar aquí en Estados Unidos, conseguir un permiso de trabajo y un permiso de viaje.